Al-Habib Utsman bin Abdurrahman Al-Baiti. Tor jhughân bâdâ Sayyidil Akh Al-Habib Muhammad Al-Baqir bin Umar Al-Baiti, Al-Habib Abdullah bin Hasan Al-Qadri, Al-Habib Bishir Al-Qadri, Al-Habib Yusuf Al-Jufri, Al-Habib Nizar Al-Haddar, Al-Habib Ubaidillah Al-Baiti, wal Habib Alawi Al-Qadri, tor jhughân sadhâjâ vokalis daripada Jam'iyatul Hadrah. Ta' loppa para panjhennengngan. Fa insyaallah sè dhâddhi kabhângghâ'ân ajunan Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ mustami'in, mustami'an, anggota daripada Majelis Ta'lim wal Maulid Tajul Muhajirin. Sè moghâ mandhâr bhân kaulâ panjhennengngan padhâ ngaollèya pangaporana tor jhughân rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Kalabân rèngkes abdhina sa'at malem mangkèn, sebagaimana ampon diketahui, è bulân mangkèn ka'dinto merupakan bulân Muharram, bulân Sora, ca'èpon kaulâ bân panjhennengngan. Sè ka'dimma bulân Muharram kadhâddhiyân sè palèng fenomenal, kadhâddhiyân sè palèng èkaènga'è bân kaulâ bân sampèyan èngghi ka'dinto hijratun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè bânnya' serrèng mèreng kaulâ bân panjhennengngan panèka carèta è sabellunna hijrana Kanjeng Nabi, otabâ carèta è pareppa'na hijrana Kanjeng Nabi. Rang-rang kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mèrengngaghi hikmah otabâ pangajhârân sè bisa èpondhut è bâktona Kanjeng Nabi ghi' bhuru dâpa' dâ' ka kottha Madinatal Munawwarah. Kaulâ bân panjhennengngan ampon serrèng mèreng apa-napa Kanjeng Nabi ma' hijrah. Tor jhughân ahijrana Kanjeng Nabi asareng pasèra. La, partanya'anna mangkèn, Kanjeng Nabi è bâkto ghi' bhuru dâpa' ka Madinah, ponapa sè èkalako? Sebagaimana kaulâ bân sampèyan ka'dinto manabi andi' kennengngan anyar, ka'dinto sè èkalako partama kalè èngghi ngarèna kennengngan, aghâbây roma, aghâbây jeddhing langghâr sè sèpa'a bân salpa'a. Ponapa Kanjeng Nabi sè èkalako partama kalè neng è kottha Madinah è bâkto beliau ghi' bhuru dâpa'? Tello'. Fa insyaallah kalabân bâkto sè singkat-singkat tapè padat insyaallah èssèna. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Sè partama, sè èkalako Kanjeng Nabi partama kalè ka'dinto abângon masjid neng è kottha Madinah sè terkenal kalabân Masjid Quba. Partanya'anna mangkèn, napa ghunana Kanjeng Nabi abângon masjid? Ma' ta' Kanjeng Nabi aghâbây dhâlem kaadâ'? Ma' ta' Kanjeng Nabi aghâbây majlis mèsalla kaadâ'? Ma' ta' Kanjeng Nabi aghâbây mosolla mèsalla kaadâ'? Apa-napa Kanjeng Nabi ma' abângon masjid kaadâ' è bâkto bâdâ neng è kottha Madinah? Pertama, masjid merupakan tandhâna kaulâ bân panjhennengngan kompak è dhâlem ibadah dâ' ajunan Allah. È jhâmanna abâ', è jhâmanna kaulâ bân sampèyan mangkèn sè kompak ka masjid karo mon Jum'at itu pun mangkat lat-tellat. Biyasana sè dâteng dhi-budhi molaè kaadâ'. Kompak. Kompak molaè kaadâ'. Dâ' ngarèn sandal rang-parang sowarèn. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Masjid è bâkto ka'dinto èbângon bân Kanjeng Nabi untuk makempo sahabat sè ghi' ta' onèng maca, ghi' ta' onèng nolès. Bi' Kanjeng Nabi èpèlè sahabat sè pènter, sè alèm untuk ngajhâri para sahabat. Dalam artian, bi' Kanjeng Nabi masjid panèka èghâbây tempat pangajiân. Mangkana è bâkto pangajiân Isra Mi'raj kadhâng, è bâkto pangajiân Maulid Nabi terkadhâng èsabâ' è masjid. Dâ' remma hokomma? Bagus, ollè, ma' bisa. Kanjeng Nabi nyontowaghi kaadâ'. Artèèpon, è sabellunna Kanjeng Nabi abângon masjid, maghântheng masjid, Kanjeng Nabi terro abângona mentella na'-kana' ngodâna, terro abângona jiwana na'-kana' ngodâna, saèngghâ masjid ta' ghun karo karè èkaghâbây, masjid dhâddhi sè ngennengnga bâdâ. Partanya'anna mangkèn, sè dhâddhi masalah, Mangkèn è jhâmanna ghulâ bân panjhennengngan, masjid dhung ghântengan, masjid dhung mewahan, masjid dhung larangan, masjid dhung tèngghiyân, masjid dhung rajâ'ân, kèng sè ngenneng tadâ'. Anapa? Karna sè èbângon masjid malolo, orèng sè entar ka masjid ta' èbângon. Shallu ala Nabi Muhammad. Sehingga ponapa sè terjadi? Bhâkal dâpa' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, di antara tandhâ-tandhâna kiamat, èngghi ka'dinto jung-ejjungan è dâlem ebbâ' masjid, tapè bânnya'an neng è pasar orèngnga. Shallu ala Nabi Muhammad. Moghâ mandhâr ta' sakadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi mental sè èbângon kaadâ' bi' Kanjeng Nabi, jiwanya para sahabat sè èbângon kaadâ' bân Kanjeng Nabi. Aponapa ma' saka'dinto, Habib? Karna parcoma senjata bâdâ, aponapa nyaman, tentara bâdâ, alat bâdâ, medan peperangan èpangghi, mon mental-mental kerupuk, ghân ngatèlè'è moso bhâi, keddhi' akemmèyan ka budi, hadirin. Ghâghâ bâdânna, sehat orèngnga, ghântheng bân potè ngennyer orèngnga, kèng mon tako'an, soro ketthok essèna sarongnga, hadirin. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi sè èbângon kaadâ' bi' Kanjeng Nabi, mental para sahabat. Tung, sè partama. Salastarèna Kanjeng Nabi ampon adidik mentalla para sahabat. Salastarèna Kanjeng Nabi ampon aghâbâyyâghi bheddhâ untuk ma'lè sahabat bisa akompol, maka langkah sè nomer duwâ' sè èkalako bân Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad mempersatukan otabâ madhâddhi tarètan antara sahabat Ansor bân Muhajirin. Shallu ala Nabi Muhammad. Pasèra sahabat Muhajirin, Habib? Sahabat Muhajirin ka'dinto sahabat sè noro' Kanjeng Nabi, sè abhârengngè Kanjeng Nabi è bâktona Kanjeng Nabi apinda dâri Makkah ka Madinah. Hajara, apinda. Muhajirin, bânnya'-bânnya' orèng sè apinda. Napa Ansor? Bânnè Banser, Ma'. Ansor ka'dinto artèna nolongè. Dalam artian, sahabat Ansor sè nolongè Kanjeng Nabi è bâkto Nabi Muhammad dâpa' dâ' ka kottha Madinah. Anapa ma' ghi' èparsaudarakan bi' Kanjeng Nabi, Habib? Jhâ' rèng padâ sahabatta, Muhajirin bân Ansor padâ sahabatta. Ommaddhâ padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi, nabbhina Nabi Muhammad. Tapè aponapa ma' ghi' dipersaudarakan bân Kanjeng Nabi? Sahabat Muhajirin ka'dinto dâri Makkatal Mukarramah. Medannya gersang, sehingga sahabat Muhajirin ka'dinto kabânnya'an dhusonan, kabânnya'an bângal kèng bângal ghâllu. Salah satu contoh, Sayyiduna Amirul Mukminin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Beliau ta' nèng bâdâ ponapa nyaman, ta' nèng bâdâ orèng la nyala sakonè' ka Kanjeng Nabi. Èpatè'ana. Iyâ, ma' kodhu la nyala ka Kanjeng Nabi, jhâ' rèng bâdâ sè akabhâr Kanjeng Nabi sèdhâ bhâi, bân Sayyidina Umar èpadhânga lè'èrra. Coba deh. Lah, sahabat Ansor ka'dinto but-lembut. Dâ' remma nyamana. Lebih ke perasaan. Sahabat Muhajirin karena memang sudah digembleng bân Kanjeng Nabi neng è Makkah, mon pas ta' èpasèttong bân Kanjeng Nabi, dhâggi' parembhâghân panèka ta' kèra ajhâlân. Akhirnya dâ' remma sè terjadi, masjid bâdâ, sè abhâjângnga bâdâ, kèng pagghun so-mosowan. Shallu ala Nabi Muhammad. Akhirnya dipersatukan dengan ikatan persaudaraan menggunakan firman Allah. Ponapa dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an? "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum." Orèng iman padâ iman panèka satarètanan. Sebagaimana satarètanan, "Fa aslihu baina akhawaikum," maka torè patang pabhâghus satarètanan. Shallu ala Nabi Muhammad. Saèngghâ sè terjadi, hadirin rahimakumullah, bi' Kanjeng Nabi ka'dinto èpasèttong. Sahabat Muhajirin, sahabat Ansor pasèttong. Ma'lè sè towa ta' na'-ngana'è, ma'lè sè na'-kana' ta' wa-matowa. La rosak ka ghulâ bân panjhennengngan mangkèn, panèka sè towa na'-ngana'è, sè na'-kana' wa-matowa. Bâdâ sè ta' wa-matowa pasèra? Mangkèn rèng soghi, mangkèn rèng soghi ta' wa-matowa sakalè. Iyâ, Ka' Towan. Iyâ, Ka' Towan. Iyâ, iyâ. Haram iyâ, Ka' Towan. Billahi, rè. Billahi iyâ. Mangkèn rèng soghi ta' wa-matowa sakalè. Nondhu' ghulâ bân panjhennengngan. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon. Saèngghâ ponapa jhughân sè terjadi, ma'lè, apa namanya, ma'lè terlaksana agendana Kanjeng Nabi, visi misina Kanjeng Nabi, Terrona è dhâlemma sèttongnga Muhajirin bân Ansor panèka, manabi misalèpon è sèttong sa'at bâdâ masalah, sè duwâ' panèka bisa masèttong è dhâlem parembhâghân. "Wa syawirhum fil amri," dhâbuna Allah. Pokokna musyawarah. Tadâ' pendapat sè lebbi ghântheng katèmbhâng pendapatta Kanjeng Nabi. Tadâ' pendapat sè lebbi bhendher katèmbhâng pendapatta Kanjeng Nabi. Tapè Kanjeng Nabi di setiap masalah, di setiap ponapan parkara, Kanjeng Nabi mengutamakan musyawarah, ta' ngala' rep-ngarep dhibi', Kanjeng Nabi ta' egois, Kanjeng Nabi ta' caper, Kanjeng Nabi ta' baper, saèngghâ Kanjeng Nabi sanajjân ta' paneggu' mik, Kanjeng Nabi ta' ngoso'. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon, jhâ' lanjhâng. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello'. Salastarèna Kanjeng Nabi abângon masjid, mental bân jiwana sahabat ampon dibângon. Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi la ampon mempersatukan antara sahabat Ansor bân Muhajirin. Sè nomer tello', Kanjeng Nabi ka'dinto aghâbây piagam. Bânnè piagam lomba, Ka' Roma. Piagam ka'dinto kertas rajâ, bi' Kanjeng Nabi èberri' atoran è dhâlem kertas panèka. Èkoca' Piagam Madinah. Padâ bân lambâ' Jakarta è bâkto, ponapa nyamana, bânnya' pahlawan sè gugur neng è Jakarta, pamarènta ka'dinto aghâbây Piagam Jakarta. Kanjeng Nabi aghâbây jhughân Piagam Madinah. Napa èssèna Piagam Madinah panèka? Bâdâ 10 poin. Kèng tennang, sebbhuttaghi sèttong bhâi. Ta' sebbhuttaghi ghântong sèttong, sebbhuttaghi sèttong. Napa? Dhâbuna Kanjeng Nabi dhâlem piagam panèka. Kanjeng Nabi ngollèyaghi manabi bâdâ ommat Islam ahubungan sareng orèng Yahudi è dhâlem bab bisnis. Kanjeng Nabi ngollèyaghi. Orèng Yahudi neng è Madinah panèka bâdâ tello'. Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Qainuqa, bâdâ Yahudi Bani Quraidah. Sè tello' panèka sèfatta ta' padâ, pangala'an ta' padâ, dhi'-andhi'in ta' padâ. Dhunnyana maksodda. Dhunnyana. Bânnè dhi'-andhi'in anu, ya, kan? Oh, malah. Saèngghâ bi' Kanjeng Nabi èpabebas ommat Islam untuk abisnis dâ' ka orèng Yahudi. Anapa? Sèttong, ponapa nyamana, sèttong organisasi, sèttong kompolan, manabi bâddhâna kowat, orèngnga kowat, mon ta' andi' jalur dakwah lebbi lebar, panèka parcoma. Kanjeng Nabi abângon ka'dinto. Kanjeng Nabi sadar, engko' bâddhâ la andi', ommat Islam la èpasèttong, la èpakompak bân sèngko', la arèya karè sèttong mas'alana. Apa? Karna rèng Madinah bânnè orèng Islam malolo, bâdâ jhughân rèng Yahudi, dâ' remma carana orèng Islam sè padâ tembussa ka dhaèra rèng Yahudi, ma'lè ommat Islam sajân lèbâr. Dâ' remma carana, Kanjeng Nabi abângon bisnis bân mereka. Sehingga ponapa sè terjadi? Keluar bisnismen dari umat Islam, sè anyamaèpon Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sè anyamaèpon Sayyidina Abdurrahman bin Auf, sè anyamaèpon Sayyidina Abdullah bin Abbas, sè anyamaèpon Sayyidina Talha, sè anyamaèpon Sayyidina Zubair bin Awwam. Mereka merupakan pentolan-pentolan bisnismen sè èdidik bân Kanjeng Nabi, sehingga umat Islam è bâkto ka'dinto kompak, sampak, siap pengorbanan dunia, harta, jiwa, bân raga. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè palèng terakhir, mas'alana kaulâ bân panjhennengngan mangkèn, mon jiwa raga siap akorban, kèng pèssè dhing magendheng, Ma', Bu. Mon jiwa raga siap akorban, perang bân rèng Israel, siap. Siap matè, siap. Bâdâ orèng entar ka compo'na bâng-sèbâng, anu, dana untuk pembangunan masjid, pembangunan anu, anu. Lah, jârèya dhing magendheng biyasana. Berarti ta' siap berarti. Dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an, sè soro ajihad pertama kali panèka dhunnyana, "Jahidu fi sabilillahi bi amwalihim." Ajihadhâ bâ'na neng jhâlânna Allah sè partama carana, bi amwalihim, kalabân dhunnyana, wa anfusihim, bhâru bân bhâdhânna. Bhâdhânna èpakaadâ', dhunnyana ètorot è budi, dhing la kala abâ'na tompes, dhunnyana èkala orèng. Shallu ala Nabi Muhammad. Orèng kafir panèka, orèng kafir ka'dinto, dhimèn manabi aperrang neng è jhâmanna Kanjeng Nabi, orèng kafir panèka dhunnyana sè bâdâ è romana èghibâ kabbhi. Anapa? Ko'-nako'a orèng Islam, èsangka orèng Islam ka'dinto tako' ka dhunnyana, èsangka orèng Islam ka'dinto keddhi' ka dhunnyana orèng kafir. Mereka tak nyangka, mereka tak sadar, è dhâlem atèna ommat Islam, wabil khusus sahabat Kanjeng Nabi, mereka bukan dididik berani mati, tapi mereka dididik untuk mencari mati, hadirin. Sehingga dhunnya sè èghibâ bân orèng kafir è bâkto ka'dinto tiada artinya apa-apa, karena è bâdâ è dhâlem atèna coma Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Shallu ala Nabi Muhammad. Padâ bân kata-kata rowa kèna maca pinter gitu, gitu. Pon. Mungkin cukup saka'dinto. Ta' osa jhâng-lanjhâng. Sè penting moghâ mandhâr èlmo sè manfaat. Wabil khusus dâ' ka bhâdhân kaulâ pribadi, secara umum dâ' ka para ajunan sadhâjâ, nyo'on sapora cangkolang ka para habaib, ka para asatidz, dâ' ka para seppo sè hadir malem mangkèn. Ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Hakadha minni wal afu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.